Hari tu kitai ngaga video ba Pakan. Chris and Olivia from Pakan. Chris and Olivia from Pakan. Chris and Olivia, ooh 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 from Pakan. Ba Pakan nya Madam Olivia. Uhh nya Ichen. Kitai ditu ba Chop Yang Long Pakan. Nama special ba Pakan enti kita agi Pakan aaa enda lupa ditu bisi mi sardin babi. Aram kitai meda orang Kuching ngetest iya. Orang Kuching datai agi Pakan. Asal Seratok ti sempat iya menyampuk tadi. Enggai enda mention tau. Enggai ke kecil ati bala orang Seratok. Aaa iya lama dah ba Kuching. Agi angat nya nang terus negam adi. Okay, uji kita meda tekstur iya, kuah iya, pekat iya. Ha, kita meda nama reaction orang Saratok gawa Kuching. Cak mirah mua iya. Nyamai ga. Nyamai ga. Hari lima bintang berapa? Lima lah. Apu penuh beri iya. Thank you bangga angge kedai tu nya. Kita beri lima bintang. Lima bintang guys. Kitchen ngembal ke teh si peng aaa teh si peng majak iya makai. Kami bedau datai lagi dah habis ngidi. Kami bedau datai. Apa best ba menu tu eh ensali belakang kitai nya. Ensali hai. Gaga ne iyo apo nama utai bai di nya. Sakrim au. Okey apa yang best ba menua Pakan tu adalah terus terang enti di meda video tadi rewind di uji giga lalat ba menua tu nadai lalat guys uji di kita meda ku ngambar video mija. Lalat nadai guys uji giga lalat beterbangan simple ja lalat nadai ha peda kita menua. Peda kita ngi Madam Olivia ha nadai daging sehari tu kami sembahyang hari lima. Enda lah ngumbai 100% nadai lalat tapi sangat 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 mimit lah ha sapa ke makai ditu memang rasa bersih lah enda kira dimakai dalam kedai keluar kedai tapi kali tu kami ba luar kedai lah ngambi suasana iya mood iya asik dalam rumah ja teperuk kan so diatu kitai ba luar. Orang Saratok gawa ba Kuching benung menghayati mi sardin babi Pakan. Iya madah sedap. Amazing ku iya. Ha. Malu iya kitai ngerakam iya anang ngerakam agi. Mirah mua icit. Mirah mua iya. Okey. Ni meno pakan ah nya. Ani irau kita bisi line telefon ke peda tiang nyin. Tu kedai au enti kita ngagai pakan lah area tu iya. Depan nyin depan lah sempat base. Nyadi kitai ba area belakang duduk special lah. Haa lebuh kitai ka bejalai kin lagi. Meda nemu ti jual orang ujung minggu tapi enda ba video tu lah. Tu video pasal makai ja. Kitai meri ichen sudok. Ukai iya enda pandai ngena chopstick. Lengan iya injured lebai ngena motor kemari ha nya nya injured susah ke ngena chopstick. Au bendar ngena motosikal off road. Lagi kitai ngayan ke gambar enggau video iya ba ditu. Haa nya mi goreng engku nadai daging haa ya bisi egg ya sehari tu nak makai daging. Nyadi nak panjai video kali tu kami makai dulu haa kita enjoy hari kita thank you for watching video tu anang lupa like share enggau subscribe kami ari menua pakan bye bye. Pemakai ba menua pakan.